Papa teni o Pokai. Teni papa. Ngata nane wahenga teni papa. There's the Nitunga with the Ngata. Ngata. But I can't give you the lot now as we go along. Now Mohiture. Now Waya Mohiture. No Kone, that is Prepa. Whananga tato Mohiture Kune Gungare. Mongoto Tela Kuya Gangaru. Rita, Moya Haina Kou. Amen. Gungare. Ture. When I follow that again, we do Kare Brown to me. Nadi Kapakina, Vitana Pokai, Tokumo. Somewhere at Haina, Mota at Haina, afraid, Maset afraid to Kapaya Pagaho, Lantiani, Puita, you get it. At the Mangu Arabic South Island, and it's an apple market. They are opening a mission of Mojon. Now, yet I want to drink the Tata, Maui Tikiata. And like the doing a quarter, there are in Maharabi down now where I'm out. Well, I get to go to Tiki market. Ngati Porou tang ngā kōrero weta. When we did a karongo, tā hotiko ini kōrero a Mohiture, te taitanga mai o te kuini o Rarotonga. Koro grau te rapo, te tapahitanga te rākau e mata I mua Porourangi. Te rākau ra he pāpara, wera te flagpole ropa te wahawa. Nā te maharahala o komiti o te marae o Porourangi o te kurewa pei tau o wā, nata o te mekaua. Porourangi te puranga tira the forestry, to cut the tree down. Because o piro haere, apuni kahinga, pai ke kore hinga mo Porou. So when that happened, haere tau ngā kaima, mea tau ngā kaimahi. And they're not going to cut the poplar down unless I come with them. So that's how I come into the picture. And it so happened, Bishop Bennett phoned me for something else because they were on the joint forces with Paul Reeves, Bishop Paul Reeves, I te whawhai, I te mama mo te pio Wātero. Another way I may make out. Bennett, he want me to meet him in Gisborne or Rahi Rata, he come through. Now I think you better come through here if we get here Matau. And furthermore, I'd like you to bless this tree here in front of Porou. I think we need your blessing. So, puta mai Matea Bennett, and in the hour we did, and there was a big football match, All Black somewhere. And we ended up at the bungalow with Chippen after all that, with the Washington All Blacks. Now, Amutu Tera, not being just another tree, ako he papara. So here we turunga tana. Mutu nepia, when I ngata hunga, you should name the chainsaw. Motorio Ngati Porou. Poppy Jones, Bob Mutu rohe ue pohat. Na Flip Hazel Mutu or Yawumapa. Now if any Ngati Porou sort of complain to the Purewa, to the Marae or Porourangi, and so when it comes to today, fine day, and potato haere te hau, because ki te hinga pera ka hangeri mo Porou, hinga pene hangeri mo the power line. So the thing is, the wind was going in the right direction if the fault be between Porourangi and the power line. So at that time, it's good ngā hipi e te te puna kia mata I moe a whahau miuna. I tahi koka. Wādo ka mtukuia, ya mami. I mate. Oh, nē. Ka te kuchi tō teha. Can you ask them to get switch the thing off for 15 minutes or something like that? E a ki me, koe, e koro mai ki au, ke tāpungi e tapu. Kei whiwe koro mai, mea tō ke Porou. Oh boy, that's it.
Hoki mai koro tu mato tu IC e mau no ngapu. So all he said to us, Claro boys, drop it. Oh boy, right? He got onto the hut. Tapa here, the Winston tangata totai, Bobby John tangata toro, Flip Hazel tangata wenanga tohunga the forestry, te rawa to use a chainsaw. So, but by selecting them, it covers quite an area of the Ngati Porou. Oh boy, it took a job. I below the rago, a time of 8 meters. Barrow boys, 1, 2, Mabu Metam, the third one, yeah, go. That's what happened to now. Any other time is on tape. The Marae over tape. And what they got on a truck, I'm going to clean up a toy. Mutuatona te clean up put a mate malheri mo problem when it is Rangatira Rorotona Ira Nui Mom. I matter. I read a canoe yana for the core opinion of Motata Mutivi Mal, Koya. She's a host among of the land. And she got a body in place to control Nahuatanga, Otonane, Tintanga, whatever you may call it. I control. Any other people want to come on my whenua, I lease the land to them. So my whanau a whakaike mai te Maui ki ngā ki Hawaii Kinui, Maui ki ngā mautere ki Raroto, Maui potiki a koutou ki o kuwhanau. So e rā koro, it rhymes in ngā koro mohi tūrei nungi te hātang te whakapapa. That's when I sort of met, mātua toi o Maui potiki. E whakaro nei e tai, me whakare te karakia Maui, karakia me, ko te atu toa Maui, e kā, ane e rā kore, he tangata tōnea Maui. Ana ka moe, ana irihi o tū, taha rao, te pūngi, na ka tāme ki konaka, te wahanga o te hui o rauru, wai a rauru, koe nino tu whakapa, te wahanga mohi o, engari inua ke i atanga roa whaki. Nā ko tērā iwa, kei roto i tērā roka i a tātou, ngā karanatanga ue pohat. Ngare ka hoki mai ki te rio Ngati Porou, ka hoki ki rungi a heke ponga. Nā, i tēnā wā, koronga na ngā rohene e ngā oho, ko toi, ko wobo. Kami rohe kato, no wobo, tae tuki pote. Ia te rohe, i tai kouka, ki te mata, kona te rohe toi. I te mata. I tu atu tērā, that's the area of Ngau. But when it came to the time to make the real map, it became area of Irakai Putahi, and then Toi, and Wawa. Nā Toi ko rauru nui, arā rauru tū mai rei taumatumi. Pata ko te kororo ke e roto i te ngauri o tērā huatanga na kou e pohat. And one makes Burehe tērā, ka kingia ko Irakai Putahi, ko ue pohatu, ua wetu. Nā koene te te tipuna nui, ko ni kato pāp. Para whakana no ngai haa te take kare i ngua tia, i runga whale nui, ka pērā hoki tērā rohe, i au ue pohatu. And nui no ngā kōrero, kore hoki ngā huatangino, I'm sure they were not very good people, some of them. Whawhaitunu ki a rātau. And a lot of that was happening. And perhaps it made one think, I think it was important too when Christianity was brought in there. Nā kātou wāliunga ngā huatanga. But I think lohiwi whaka hai hoki tata. Koe ranga tira rawa tētai, koe halawa tētai, koe paira wāke, pai ke kou ia mea. Now if we go back to that time, we'll get to mea, nāku ke ngā mea. If we go back to that time, maybe a lot of that, well, I hate to believe that, kai e tau e tei o tātou i a tata. Nā, ka rongo koe, koro tūsi, elaborate on that. Nā konei, ka mou, ka mutu, te kiko tangata i a koni. So, nā e rā koro, e rā hiota. Okay, koro, e te koro. So, perhaps Christianity was just a blessing from God, perhaps.
nā ko tātou e hali hai.